Hello. Bir dakika, bir daha deneyeyim. Hello. Herkese merhaba, ben Neslin. Bugün sizler için saçlarımı nasıl dalga yapıyorum ve hafif makyaj, bugün rutin bir makyajı nasıl yapıyorum onu yapacağım. Bugün pazar videosu çekmedim. Bugün bir değişiklik olsun, farklı bir vlog çekmek istedim. Dediğim gibi bugünkü vlogum böyle olacak. Umarım beğenirsiniz. Tavsiyeleriniz, önerileriniz varsa söylerseniz çok sevinirim. Çünkü onlar benim kendimi geliştirmem için büyük bir fırsat oluyor. Şimdi nereden başlayalım? Önce ben makyaj yapacağım, çok hafif. Sonra saçlarımı dalga yapacağım. Maşayla yapmayacağım. Düzleştiriciyle dalga yapacağım. Normalde maşayla da yapmıştım bir kez. Onun da videosunu eklerim. Çok önce yapmıştım. Ama düzleştiriciyle yapmamıştım. Düzleştiriciyle nasıl dalga yapıyorum onu göstereceğim. Makyajı da hafif yapacağım şimdi. Önce saçımı birazcık toplayayım. Yani sırasını bilmiyorum. Bazen saçımı yapıyorum önce. Bazen makyajı yapıyorum. Duruma göre değişiyor açıkçası. Önce saçımın önünü biraz toplayayım şöyle. Yüzüm açılsın. Evet. Yani altına hiçbir şey sürmeyeceğim. Direkt şu şekilde bir yani bunu BB krem ya da CC krem yerine bunu sürüyorum. Hem de güneş koruma faktörü olduğu için 50 faktör işe yarıyor. Hatta çok az kaldı. İşe yarıyor dediğim gibi. Evet, altta bu arada var, süngeri var. Hemen altında süngeri saklamanız için de yer yapılmış. Güzel kullanışlı. Bu arada arkadaşım Fatoş'la da çekmiş olduğum bir rutin makyaj videomuz var. Onu da izlemek isterseniz videonun hemen üstüne koyacağım. Onunla da ara ara makyaj videolarımız olabilir. Yani ilerleyen süreçte. Evet, bu şekilde yedirerek sürüyorum. Zaten çok böyle rengi çok fazla olan bir krem değil. O yüzden sürerken korkmuyorum açıkçası. Zaten hafif bir şey yapacağım. Hafif bir makyaj yapacağım. Bu arada pazarlarda önerileriniz varsa hangi pazara gitmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Gerçekten sizin tavsiyelerinizle gittiğimde daha iyi oluyor. Hatta Üsküdar pazarına bir takipçinin tavsiyesiyle gitmiştim. Çok beğenildi. Bazen tek gidiyorum. Kendim çekim yapıyorum. Bazen eşim oluyor. İşi yoksa geliyor. İşi varsa gelemiyor tabii. Ya da onun işi olduğu yere denk geliyor bazen. Aynı bölgede oluyor. İşte benimle yakın oluyor. O zaman da geliyor yardıma. Evet. Çok da fazla renk böyle bariz belli etmedi ama en azından biraz yumuşattı bence. Hem de dediğim gibi 50 faktör olduğu için güneşten korumayı da sağlıyor. Evet, bayağı sürdüm böyle. Yedirerek sürdüm. Şu anda başka hiçbir şey sürmeyeceğim. Zaten yani günlük rutin makyajı yapıyorum. Bunu sürdüm. Güneşim bitti. Şimdi alık diyorum, far süreyim. Bunu kullanacağım. Fırçalarımdan şunu alacağım. Evet. Şimdi biraz şundan kullanacağım. Gözüküyor mu? Nasıl gösteriyorlar makyaj YouTuber'ları? Şundan kullanacağım. Göz kapağının alt kısmına. Üstte de şundan kullanacağım. Evet, önce üst kısmına olanı süreceğim. Aslında normalde koyu kahve kullanıyordum ama bu aralar buna taktım. Biraz daha kırmızı olan kahveye taktım. Vallahi çok bilmiyorum makyaj yapmaya gerçekten. Belki kursa falan giderim. Ya da böyle makyaj çok iyi bilen birilerine makyaj hem yaptırırım hem öğrenirim belki onlardan. Bilmiyorum. Ama yani işte kendimce yapıyorum bir şeyler. Nasıl oluyor bilmiyorum. Bunu sürdüm böyle.
Şimdi şu tarafı süreceğim. Ya çok uzun uzadığı makyajda çok zaman kaybediyorum gibi geliyor. Çok detaylı yapmak zor geliyor vallahi bana açıkçası. Sadece rimel sürüp çıktığım zamanlar da oluyor benim. Allık bile sürmüyorum bazen. Ama tabii biraz böyle yapmak iyi tabii. Renk katıyor sonuçta yüzüne. Hiç yapmamaktansa. Solgun gözüküyorsun çünkü. Bir şöyle bir şey var. Sizin de oluyor mu bilmiyorum. Devamlı makyaj yapanlar ya da yaptığınızda siz devamlı öyle gördüklerinde makyaj yapmadığınız gün bir şey mi oldu, hasta mısın falan diyorlar. Sizin de oluyor mu öyle bilmiyorum. O yüzden şey olmuştu bende artık ya, etrafındakileri çok makyaj alıştırmayayım da işte bana şey demesinler sonra, bazen ben yapamadığım zaman makyaj hasta mısın demesinler diye makyajı biraz böyle azaltmıştım. Sonra yok oldu. Azalta sonra yok oldu. Evet, şimdi böyle sürerken altına düşüyor. Ben o yüzden birazcık böyle kendime eğiyorum sürerken. Evet küçükler, çocuklar. Evet, bu böyle oldu. Şöyle birazcık şuradan yukarıya doğru. Şey sürmeyeceğim, eyeliner sürmeyeceğim. Onu zaten çıkardım hayatımdan. Çok fazla sürmüyorum eyeliner artık. Ay bir aralar neydi öyle, nasıl sürüyorduk değil mi? Çok. Kedi gibi. Yine sürüyorum bazen. Ama gözlerim zaten küçük benim. İyice küçültüyor eyeliner. Yani doğru sürmek lazım tabii onu da şimdi. Ben süremediğim için küçültüyor olabilirim gözümü. Doğru sürüşle belki daha büyük diye gösterebilirsin eyelinerla. Siyah sonuçta çizgileri belirleyen bir şey. Büyük çizgiler verebilirsin gözüne ama ben maalesef eyeliner'ı küçülttürdüm gözüme. Evet şöyle sürdüm. Aslında küçük fırça olmadı buraya ama neyse. Şöyle elimle vallahi şöyle yaydırıyorum ben hafiften. Bakayım. Fena olmadı. Evet. Zaten amacımız hafif makyaj yapmak. Şimdi ne yapacağım? Allık süreyim. Allık da şöyle, şurada zaten 2 tane allığı var. Bir tanesi böyle pembemsi ve bronz. Bu da highlight. Bununla da şey yapıyorum, ışık yapıyorum. Yani işte kendimce yapıyorum bir şeyler. Ben makyaj videolarını izleyemiyorum ya çok. Sıkılıyorum, neden olduğunu bilmiyorum. Ve şu an ben makyaj videosu çekiyorum. Çok komik değil mi? Bir bakmışsınız makyaj kolik olmuşum. Devamlı makyaj yapıyormuşum. Evet böyle sürdüm. Ondan sonra şu ikisini karıştıracağım. Yine aynı fırçayı kullanıyorum ama bir şey olmaz zaten açık renkli. Karıştırdım ikisini. Eski yöntemlerle. Biraz yaydırayım. Yani oldu bir şeyler. Fena olmadı. Güzel olmuş ya. Şimdi bunu sürdük. Şimdi şey yapacağım. Rimel süreceğim. Rimel sürmeden önce kirpik kıvırcığı vazgeçilmezimiz tabii ki. Evet bu da Maybelline'in Waterproof, yani asla çıkmıyor. Suya dayanıklı ama hata etmişim suya dayanıklı. Kışın suya dayanıklı almam biraz saçma oldu. Yaz için daha iyi çünkü denize falan gittiğinizde. Bu ne ya? Bir şey düşmüş. Ondan sonra aldım. Neyse kullanıyorum şimdi, az kaldı zaten, yeni alacağım. Fırçası güzel, fena değil. Ama istediğim sanki böyle tel tam ayırmıyor gibi geliyor. Ya da güzel ama. Maybelline'in rimellerini beğeniyorum. Aslına bakarsanız bu şimdi böyle kuruyacak şimdi kirpikler rimelle. Kuruduktan sonra, iyice kuruduktan sonra kirpik kıvırıcıyla bir kere daha yaptığınızda kirpinize rimel olduğu için daha iyi tutuyor kirpik kıvırıcı. Ama şeye çok dikkat edin, mesela şurada kirpik diyorum, rimel birikintisi varsa yapışıyor buraya kirpikleriniz. Hatta benim biraz birikmiş.
Hemen de birikiyor ya. Sileceğim onu şimdi biraz. Kirpiklerimi kurduktan sonra bir kere daha kıvıracağım. Ama iyice kuruması lazım tabii kirpiklerin. Bu arada bir önceki videoda bahsetmiş olduğum, makyaj videosunda bahsetmiş olduğum Ikea'dan ışıkları aldım. O yüzden makyaj videomu da çekmek istedim, denemek istedim açıkçası. Eskiden şöyle sürüyordu. Sonra artık yüzüme abuk subuk hareketleri sokmamayı öğrendim rimel sürerken ki eminim farkında olmadan ağzını böyle farklı hareketler yapanlar vardır. Ben de yapıyordum yani açıkçası. Şimdi yapmıyorum. Neydi? Ha, bu dudak kalemi. Kaşıma süreceğim çünkü bir şey. Bu arada bu Flormar'ın kaş kalemi. Tamam. Ben şimdi kendi kendime tamam diyorum. Şunu kapatayım. Flormar'ın da yani şu fırçasının olması iyi. Yani yanınıza ek fırça taşımanıza gerek yok kaş için. Ama ben şimdi bunu kullanacağım. Evet, böyle sürüyorum. Yani bazı kaş kalemleri kaşı döküyor falan diyorlar. Yani maşallah benim kaşlarım çok hiç dökülmüyor. Biraz yamuk kaşlarım ama olsun, dökülmüyor. Çok şükür kaşım var. Evet, elimi düzeltiyorum ya, dayanamıyorum. Hemencik kaş fırçamı alıyorum ve tarıyorum. Sürdükten sonra taradım. Şimdi dudak kalemi. Normalde dudak kalemini bazen ruj gibi de sürdüğüm oluyor ama şunu fark ettim. Dudak kalemleri tabii içine nemlendirici olmadığı için biraz kurutabilir dudaklarınızı. Ama kullandığımda oluyor bazen. Vallahi kullanmıyor değilim. Tamamen dudak kalemi sürdüğüm oluyor yani. Ama dediğim gibi kurutabilir. Yani içinde nemlendirici yok çünkü. Yani yeteri oranda yok. Belki koyuyorlardır da. Rujdaki kadar yok. Evet, dudak kalemiyle. Şimdi ruj süreceğim. Rujda geçen yaptığımızda, makyaj yaptığımda bunu sürmüştüm. Bu değil, bu Florman, bu değildi. Nerede? Öbür çantada kalmış o. Vardı, L'Oreal'in çok sevdiğim böyle kalıcı ruju vardı. Açık renklerde. O çantada kalmış. Şimdi bunu süreceğim. Bundan da hiç vazgeçmiyorum. Yıllardır ben bunu kullanıyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Markasına yine bakmamış bir şey gibi. Gidiyorum gratis'e şöyle. Bana şundan verin, numarası şu diyorum ve alıyorum yani. Golden Brown'muş. 745 numaraymış. Hemen gösteriyorum. Bunu da gratis'te kız önermişti bana. Tatsız mı diyeyim? Her neyse, bundan işte yani. Gratis. Maybelline'in Golden Brown. Maybelline bilmiyorum. Evet, ruj da bu marka. Şimdi ruju sürelim. Ruju da sürdük. Kalem kalmadı nereye gittiyse. O kadar çok sürdük ki. Ama çok güzel tadı. Bunu yiyeceğim geliyor ya. Çok tatlı bir krem bu. Ay, krem diyorum, ruj. Bayılıyorum buna. Şimdi bitti. Benim bu kadar makyajım yani. İşte bir tek kirpiklerimi kıvırırım. Şimdi saçlara geçiyoruz. Evet, makyajı yaptık. Makyaj bitti. Şimdi saçlarımı böyle tabii düz de kullanabilirim. Bu arada saçlarım bu kadar düz değil tabii ki. Düzleştirdim. Saçlarım normalde pazar videolarında da görmüşsünüzdür. Dalgalı. İşte bazen köpük sürüyorum. Bazen de köpük sürmüyorum. Ben almıştım. Bu çok az kaldı ama tekrar alacağım. Çünkü çok yoğun sürmenize gerek yok zaten. Çok hafif avucunuz içine koyuyorsunuz. Böyle hafif sürüyorsunuz. O dalgalar biraz daha böyle tüterikli gidiyor. Bazen de köpük yapıyorum. Köpük yapmayınca da o işlemleri yapmayınca zaten daha da tüterik bir şey oluyor. Evet, böyle düzleştirici yapıp bu şekilde kullanabilirim. Ama ben asıl şu anda düzleştiriciyle nasıl dalga yapıyorum onu göstereceğim. Şimdi ne yapacağım önce? Önce saçımı nereden ayıracağımı, bak şurada düzleştirememişim mesela ama problem değil çünkü maşa yapacağımız için, düzleştiriciyle dalga yapacağımız için ve hala maşa diyorum. Çünkü alışmışım, maşayla da düzleştirdiğim için
buradan ayıracağım. O yüzden bu şekilde ayırdım. Evet. Şimdi bir tarafını önce toplayayım. Tokamı nereye koydum? Şurada. Tabii topladım. Sonra şu tarafa geçeceğim ilk başta. Şimdi ilk başta enseden başlayacağım. Bu şekilde. Daha önden mi başlasam? Evet, bir şekilde ayırdım. Şimdi şuradan bir parça alıyorum hemen. Şöyle tek tek yapa yapa gideceğim. Şu demir kelebeklerde çok kullanışlı oluyor bu tarz şeylerde. Evet, buradan başlıyorum, böyle aldım parçayı. Düzleştiricim de bu arada. Brown'un. Vallahi bunu alalı 5 yıl falan olmuştur. Bir özelliği vardı bunun. Saçı kurutmuyordu falan, öyle bir şey vardı. Burasına porselen mi diyorlar? Öyle bir şey vardı. Biraz daha kalın olsa iyi olur ama bu dalga yapmak için çok iyi oluyor. Şöyle bir çantası var. Asla ısıyı geçirmiyor. O yüzden mesela sıcakken de içine koyabiliyorum. O da çok güzel. Evet, bu tutamı aldım. Şimdi ilk denemede kötü yapıyormuşum. Bu şekilde tutuyorum ve direkt böyle gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet. Gayet de doğal bence. Bir de ayırıyorum tabii ki şöyle. Evet, böyle devam edeceğim şimdi. Yani şeye göre çok daha iyi. Maşaya göre çok daha iyi. Ama tabii ne kadar zarar veriyor maşaya göre bilmiyorum. Bence ikisi zarar veriyordu da. Ben zaten çok sık yapmıyorum. Özel zamanlarda yapıyorum daha çok. Çok yukarıdan tutmuyorum dalgasını. Aşağıdan tutuyorum birazcık, daha doğal dursun diye. Gördüğünüz gibi çevire çevire gidiyorum bu şekilde. Evet, böyle. Gör bakın nasıl kayıyor zaten. Kendi kayıyor zaten. Kayıyor. Bakayım. Evet, bu mesela tam istediğim gibi olmadı. O yüzden şurayı bir daha alacağım. Biraz kalın geldi, o yüzden olmadı. Gördüğünüz gibi tam alt, yukarıdan tutmuyorum dalgasını. Şu şekilde. Ay. Birazcık da bastırıyorum. Ama yine olmadı. Bir daha yapacağım. Çünkü yukarıya kaydı saç. Düzleştiriciden. O yüzden olmadı. Evet, şimdi biraz daha iyi oldu. Diyeceğim ama yok, istediğim yine olmadı. Şunda bir sıkıntı var. Nazar değdirdim kendimi. Çok güzel yaparım ben ya bunu. Nasıl böyle bir hata yaptım? Evet, tekrardan. Bu şekilde yapıyorum. Kopardım saçımı galiba. Yapacağım diye. Oldu şimdi. Tamam. Evet, şimdi oldu. Devam ediyorum. Ay, saçlar. Şu saçların dökülmesi de. Gerçi çok dökülmüyor artık ama. Bir ara daha çok dökülüyordu. Evet, bu şekilde. Devam ediyorum bu şekilde. Ben artık tokayı takmayacağım. Böyle yapmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi o kadar da zor değil. Doğal dalgalar. Sıradaki pazar sizce hangisi? Bu hafta Allah kısmet ederse bir daha pazara gideceğim. Bir kez daha gideyim diyorum. Acaba hangisi? Sürpriz! Sürpriz olsun.
Eskiden böyle pıt pıt söylerdim hemen düşündüğüm şeyler. Artık sürpriz diyorum. Çünkü böyle daha heyecanlı oluyor. Daha güzel oluyor. Sürprizleri sever misiniz? Oğlak burçları hiç sevmez. Ay eşim oğlak. Sürprizleri sevmezler. Gördüğünüz gibi düzleştiriciyle hem dalganızı hem de düzleştirmenizi yapabiliyorsunuz. Evet, kalın kalın almıyorum ki dalgalar daha güzel dursun diye. Gördüğünüz gibi çok da doğal duruyor. Tabii altta daha önceden düzleştirdiğim için daha güzel duruyor. Yoksa direkt o kabarık ve tülerik haliyle yaparsam böyle durmayacaktı. Evet. Evet, bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Böyle oldu. Şimdi diğer taraf yapayım. Şimdi aynayla bakayım arkasına. Şurası. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın ki yeni videolardan haberdar olun. Çok sık video çekiyorum gerçekten. Bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.
Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videonun sonuna geldik. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın ki yeni videolardan haberdar olun. Hoşçakalın.